Ӟечбуресь, студиын Светлана Оконникова, эфирын иворъёс. Туннэ Элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв пумиськылоз «Т плюс» огазеяськонлэн кивалтӥсьёсыныз. Та огазеяськонэ пыре укс предприятие. Чапак удмурт коммунальной сӧзнэтъёсы янгыш каро улон коркаослэн шуныттэк кылеменызы. Туэ эстӥськон вакыт кутскем дырысен улон коркаосы шуныт вуттон ог 600 пол кысылэмын вал. 932 пол кысылэмын пӧсь ву сётон. Ваньмыз сямен учыръёс укслэн ужан интыосаз пусъемын. Югдурез сэрттон-пертчон борды басьтӥськиз Элькунлэн тӧроез. 20-тӥ толшоре шаерамы вуиз Россия азьмуртлэн Приволжск федерал округысь ужоскето муртэзлэн юрттӥсез. 22-тӥ толшорысен Ижкарын шым учыр ялэмын. Со дырысен умой пала воштӥськонъёс вань, но буйгатскыны уг луы, эстӥськон вакытлэн ӝыныез но ӧз ортчы на. И прокуратура разбираться кариське, и вот мон верай ещё, и Государственный Советын ми ортчытом правительственный час, тоже юалом ответственной адямиослэсь. Али та на контроле, шуом, главный федеральный инспекторлэн, тоже со сётӥз поручение и Следственный комитетлы но, и прокуратуралы но ещё раз эскерыны, и если сыӵе фактъёс вань, нарушениос, то уголовной ужъёсты усьтыны. Ватсалом на, туннэ Россия президентлэн Владимир Путинлэн элькунысь приёмнояз эстӥськонэн герӟаськем ужпумъя пӧсь герӟет радъяськоз. Ижкарын улӥсьёс патеръёсазы кезьытлы, шуныт ву сётымтэлы ӝожтӥськыны но мукет та выллем сюлмаськонъёссэс вераны быгатозы. Герӟет ужалоз 13 часысен 16 часозь. Жингыртоно 63-16-82 номеро телефонъя. Элькунысь эмчиос гриппез алон ужрадъёсы кужмоятон борды тыршо. Висён паськыт вӧлмиз ке, эмъяськонниосын ватсаса койкаос пуктозы. Эмъюм но тырмыт дасямын. Ӧнерчиос трос калыко интыосы потанлэсь возиськыны дэмлало. Чылкытлыкез сак чакланы куро. Алнаш ёросын гриппен черлан учыръёс пусъемын ӧвӧл на. Но эпидеми кутскиз ке, нимаз ужан радлыке выжозы. Алнаш ёросысь эмчиосын пумиськылӥз Александр Бикузин. Та вакыт нырысетӥ интыын валэктон уж нуон, шуо ӧнерчиос. Сак чаклано тазалыкез, висисьёслэсь палэнскыны тыршоно, трос калыко интыосы ветлонлэсь но возиськоно. Зол вӧлмыны кутскиз ке та заболевание, ми уже милям приказ подготовить каремын ни, что койкаосмес перепрофилировать каромы, чтобы можно луоз ваньзэс госпитализировать карыны милям больницае, запас медикаментов милям создать каремын, мед тырмоз шуса на этот эпидсезон. Югдур уродмиз ке, эмчиос нимысьтыз ужан радлыке но потыны дась. Эмъяськонниын чередъёс медам луэ, секыт висисьёс дорысьтызы потатэк эмъюрттэт басьтыны мед быгатозы. Дасяськиськом, бригадаос лэсьтэмын, терапевтический бригадаос, педиатрический бригадаос, вань врачъёс но терапевтъёс милям приёмын пуко, одӥг дыре соос ӵукнаысен ӝытозь, а одӥг бригада ветлэ гуртъёстӥ. Висёнлэсь нырысетӥ тодметъёссэ шӧдыса, ӝегатскытэк вазиськоно эмчи доры. Котькуд висёнэз, тужгес но та вакыт лекъяськись гриппез, ас вакытаз шараяно но йӧнатыны кутсконо. Туж зол ӟигарзы быре, именно общий ӟигарзы быре, слабость шуо соос, температуразы ӝутӥське соослэн шедьтэк шырысь ик 39-озь, 40-озь, йыр висёнзы туж луэ золгес ик, ОРВИ дыръя ку тани шуиськом ведь, нырзы уг шока, вия нырзы шуом ведь, этот, слезотечение луэ ведь, а татын именно сухойгес луэ ваньмыз. Тазалыкез утёнъя министерство элькунамы гриппъя эпидеми ӧз ялы на, но куд-ог ужъюртъёс, кылсярысь, нылпи садъёс, нимаз режимъя ужан радлыке выжтэмын ни. Александр Бикузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пуэд висёнъёс но грипп вӧлмонэз алон вылысь Кияса ёросын матысь арняослы чаклам спортъя но лулчеберетъя ужрадъёсы берлолыгес выжтӥзы. Ёрос тӧрлыкъёс сыӵе пуктэт кутӥзы санэпидемиологи ӧрилэн кенешоназ. Милям югдур кышкыт ӧвӧл ёросын, шуыны луоз, но всё-таки тани Подгорный поселениямы, отын висисьёс тросгес. Даже школамес вераськом ке, 156 дышетскисьёс пӧлысь 70-лэсь ятырез толон нуналлы висё вал ини. 22 числоысен кутскыса арнялы та школамы ворсамын, пока уг дышетско. Кам шур вамен йӧ вылтӥ эшшо одӥг сюрес усьтӥськиз. Со герӟаз Сарапулэз Борок посёлокен. Со вылтӥ 7 тоннаозь техникалы ветлыны лэземын. Та дырозь Кам шур вамен куинь переправаос ужазы. Соос Тарасовоысь Камбаркае но Камбаркаысь Тарасовое мынон сюрес вылын но Камаысь Соколовкае. Толалтэ йӧ сюресъёслэн кулэлыксы бадӟым. Камбаркаын, Кам шур сьӧрын интыяськем гуртъёсын, посёлокъёсын улӥсьёслы тулыс но сӥзьыл Ижкаре котыр ветлоно луэ. Тодады вайытомы, та вакытэ Кам шур вамен выж лэсьтон ужъёс мыно. Туэ карусён толэзе со усьтӥськыны кулэ ини. Собере, оло, йӧ вылтӥ сюреслы кулэяськон но уз луы ни. Вань удмуртъёслэн ӧтчамзылы дасяськем улсын вуоно пуксёнэ Удмурт Кенешлэн пичи кенешез люкаськоз. Нош съезд ортчоз 11-тӥ но 12-тӥ тулыспалэ. Нырысетӥ нуналаз кенешчиос нимаз секциосъя ужалозы. Оглом куать ӧръёсъя кенешон-вераськон ортчытыны чакламын. Бӧрысь огъя йылпумъян лэсьтон но азьланяз быдэстоно выль ужпумъёсты юнматон вылысь пумиськон луоз. Ӧтчамлы озьы ик дасясько ёросъёсысь но бускель улосъёсысь делегациос. Алнаш ёросысь кенешчиос ужрадэ выльдэм правлениенызы пыриськозы. Нимаз ӵектос но дасязы, со герӟаськемын удмурт кылэз егитъёс пӧлын вӧлмытон ужпумен. Дышетсконзэс быдто ке, ужан пырыкузы удмурт кылэз, удмурт кылын кин быгатэ вераськыны, кин тодэ удмурт кылзэ, анай кылзэ, солы тоже кыӵе ке но надбавка, может, мед луысал, или кыӵе ке но привилегия мед луысал, мон малпасько. Вот собере, может быть, вот кыӵе ке но тӥни сыӵе преимуществоосыз луысалзы ке, анай кылмес дышетыны тросгес пиналъёсмы, анай-атайёсмы но сыӵе луонлык сётысалзы-а, мар-а. Дэри черкогуртысь шоръёзо школа-музей дышетскон учреждениосысь музейёс пӧлын радъяськем Россия конкурсын вормисьёс пӧлы пыриз. Вожвылъяськон нырысьсэ радъяськиз. Сӥземын вал со Быдӟым Вормонлэн юбилеезлы. Конкурслэн нырысь ёросын, но бӧрысь элькунын ортчем этапъёсаз школа-музей вормисен потӥз. Москваын ортчем финалаз Россия дышетскон удысысь 30 музейёс пӧлын Дэриысь школа-музей куинетӥ инты утӥз. Та ӵушконлы 250 арлэсь трос ини. Кузёезлы, Елизавета Камашевалы, со анаезлэсь кылиз. Бызьыкуз та ӵушкон пирдан шыкысаз вал. Таиз дурем чак тылэз возён, музее вуэм нырысетӥез экспонатсы. Котькуд арбериен пыр-поч тодматскыса, нылпиос асьсэос экскурсиос нуо. Музейлэн кивалтӥсез Ангелина Байсарова верамъя, музейын ужаны нырысь ик нылпиослы эрик сётоно. Соос котькуд экспонатэз кутылӥзы, номеръёссэ учкылӥзы, ужамы книгаен, кытын гожтэмын вань та экспонатъёс. И вот, наверно, со но юрттӥз дыр соослы, малы ке шуоно, соослы туж сыӵе экзамен выллем вал со конкурсын, туж сыӵе юанъёс сётъяллязы, кудъёсызлы мон ачим но кивалтӥсь ӧй быгатысал вераны дыр. И соин ик туж кулэ со конкурсэ пыриськыку, тодыны кулэ именно музейын кызьы ужано. Музей сярысь презентация ортчытыны нылпиослы трос ужано луиз. 36 ар ужатозяз музейын пӧртэм дауръёсысь 700 пала арбериос люкаськемын. Нылпиос асьсэос пӧртэм шаеръёсы потало. Тросэз экспонатъёс ож сюресъёсы вуылыса люкамын. Котькудӥз сярысь гожто, кытысь со вуиз, историзэ, кузёзэ. Озьы пиналъёс тодон-валанъёс басьтэм сяна, чылкыт но чебер вераськыны дышетско. Музей нуэ исследовательской уж. Но исследовательской уж со выль стандартъёсъя, одӥгез технология, кудӥзъя ужаны кулэ школаын и образование. Туж трос инты басьтэ со воспитательной уж бордын, вуоно пиналъёсты будэтон бордын трос уж лэсьтэ Ангелина Алексеевна. Аслэсьтыд ёростэ яратон, аслэсьтыд калыктэ яратон, чыжы-выжыостэ тодон. Милям, наверное, самой сыӵе тунсыкоез или самой главноез-а шуод, со эшъяськон куспазы, вот это, куке тани одӥгезлы юан сёто ке, дак соос куинь кузя нылъёс вал. Одӥгезлы юан сёто ке, дак уг ке быгаты вераны, мукетыз юрттэ. То есть вот сыӵе именно вот эшласькон, ог-огедлы юрттон, соин ик, наверно, ми вормимы дыр. Удмурт Элькунысь конкурсэ Дэри школаысь музей сяна пыриськизы на Ижкарысь 20 номеро школаысь музей но Глазкарысь кык дышетсконниосысь музейёс. Светлана Оконникова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Нуналды чакламдыя мед ӧръяськоз. Ӟеч луэ.